Mangantayon, nakaluto akon, kaya nakagauak pa yan. Nagbang ang tilinutom lakay. Ay, siyempre Bala, sumangukan ba kay tamangantayon? Ayan dagiti anak tangay. Ay na, adada iti silid da lakay. Sige, tayo nakayaban ni da. Mangan kayo kadilatan, ayab kay lang ayab. Ay di ka pa'y mangan, Alex. Saan nga ron? Saan ka mapising? Mga anak tulat ta ka din. Sige nga raw. Sumarunukan. Isi ka nga ay garet. Umay ka mga na Nanganak ko ni Girwan. Umay yung matraman ng tilinuto ka nakaw. Naimas da ijay. Kanan nyo lata ka din. Nagdagulit kayo. Ingkay ijayin. Sige nga raw. Ayun na yan. Doon na to lakay. Apay ngagsangsangit ka. Kuha, awan. Di kan aglibak. Anya ka di manen ti pagsangsangitam. Awan. Maladingitan aklaan. Apay ka di manen lakay. Pampanunutak lang amin dagiti anak tabakit. Ililiwag na hindi kinalailo da kanyak nga amada. Hindi mabasin na pa'y. Nagbaliwan ti ugali da. Idadat nakam da. Ay, lakay. Nakadungdung mo da kanyak iday. Kanayod na aglampay kanyak. Pasaray siyak pa iti kayat na kaidan iday nukas niya maturog na. Ang gabita. Di na kong paganda no. Maawatam ko maida. Tanaunday apanawan nga imbating ita. Simurot ka iti sabali a babae. Kat italaan nagsubli ka kadakwatan. Nagbabawya akong dahi tangay naramid ko. Amo ka nakabasulak ka na kayo. Nakabiri sa kaon. Kinagyaman nagtay nawat naklatahilain. Ala, pasensya am lataitan. Tapat tiyag ang maawat da kan tumatlaan. Mapanakon bakit? Nay, papanam. Nakila ko tinangkat ko tinapa. Ay na, nagpudot lakay. Agtalinaad ka pa'y laang dito'y balay. Mabanog ka laang. Lakay kan. Iso nga aginanakan. Papanan nyo? Nakyagla ko nakaw. Aday nangkat ko tinapa. Isursaur. Sanan? Di kay lagbayin nga glako-lako dita. Amang ano ibagadag iti tattawa, baybayan da kayo. Ngagbisbisin kayo iti pudermi nga anak yo. Kaya't kulat baka tulong ka da kayo anak kao. Basta di kayo mapanaglako-lako dita. Kaya't yun lang amin na masyan na iti tattawa ka da kayo. Iso akong dilako-lako kayo. Ala, di kan rumor lakay. Tapno saan nga agungot ti anak ta. Sayang dagiti inangkat kao, no jak maila ako. Kuyugan kantaon amapan mangila ko no madamdama. Urayan ta makarwar ni Alex. Sa tanto matrumwar amapan aglako. Simangpet ka magaya man manipod trabaho, garay anak kao. Kaya't mo tay timplaan kay tigatas mo. Uno Diyos. Di kay man kundi singpat akas na tatang. Sa anak nga agraraman tapno agpaserbi kada kayo. Kabang ilaktag timplay tigatas ko. Kaya't kula sulnitan tinagkuranga kada kayo iti kabsat mo. Ay na, awanan. Naladawan ti amin. Imbes ada kami ti pagserbyan nyo. Ang mga nuda kami ti mang serbi kada kayo. Talaklakayan kayon sakay nagsubli kada kami. No apay-pay lang amin nagsubsubli kayo dito balay Itatalakay kayon sakay kundi subli kada kami.
Da kayo ti pudno a pamilyak. Iswada kayo ti pinilay. Kat kapilitan apilyan da kami, talakay kayon. Ha? Pinapanaw da kayo siguro. Iso napilitan kayon nagsubli ka da kami. Ay, saan, anak? Talaga sinublyan kayo. Tada Alam mo, kayo... Ston, jak ka sa pulan ti ado a palawagyo. Maistresak lang ang kada kayo. Saan kumamot akasta ti panagsasauyo iti amayo, anak ko? Respetuan niyo kumamot. Amin na pa nagrespeto. Impa ay miidikin ko, ana. Ang naman niya tinaramid na. Pinanawan na tayo. Imbate na tayo. Kat kasla tayo pimpiman, idi a pinanawan ti padre di pamilya. Tasimurot iti sa bali a babae. Wan, ngam uray pinanawan na tayo. Saan nagsarday nagpawit iti para kada tayo. Isuti ng paadal kada kayo. Pagrebangan na dayta, tayo isukit nga rod ti amamin, anang. Iso adiyo iboy-boy tinararamidan na kada kami. Hustumat ngamin, nanang. Saan ko nga iboy-boy-boy, anak ko? Ibagbagak laeng. Ipalpalagip ko. Taamang nalipatan yun. Iso nga rod adimi kayat nga aglako-lako dita. Taamangan no ibaga dagiti tattao adimi tultulungan. Paawa effect ngamin ni tatangkat. Iso akon di gagat nga aglako-lako. Baybayan yun, no kasta ti kayat na nga aramitan. Kayat na nga rod mo ti makatulong dito'y balay. No ipapilit na ti kayat na. Nasaysaya at laapumanawon dito'y balay. Alex, Nangag ko ti imbagbaga dagiti anak ta bakit. baybay ang dayjay. Palabsam laktan dayjay anay bagada lakay. Uray anya ti aramidag. Talaga di dak may patag dagiti anak ta. Nagimula da iti sakit tinakam da kanyak. Sa bagay, basol ko ti amin. Ala, baybay amon ti naibagada. Tagagangay nala siguro ti kasyay adyarda. Gapu iti inaramid mo iti kalabos. Nadlaw kong agpupudot dagiti anak ta no adak diti balay. Siyak ti pagpupudutan da. Iso na saysaya at siguro no pumanaw akong ditoy. Tamarik na ka sa anak a welcome. Papanam kumangay. Ay, inak pa'y makipag na diti kabagis ko. Tatulong ak iti negosyo na iti tinapa. Panawan nakmanan, kasta ka di. Ay, bakit? No pumanaw ka, sumurotak nga rodken ka. Saan kayon apumanaw dito'y balay? Tamaki asawa akon iti mabiit. Anya, Oray siya, adan no biyak. Ket ikasar ko niti mabiit. Lumasin kami iti pagnaadan. Kat isungar aramidan mi ti kastoy. Tadimi kayat apanunutan dagiti tattao a pinapanaw da kayo dito'y balay. Da kami man nagtiagbalin adakas no kasta. Saan kayo na pumanaw? Tada kami ti lumasin iti pagnaadan. Saan nga Ruden? Agtalinaid kayo diti balay. Tabalay yung madday to'y. Da kami ti pumanaw. Takabalan mi ti agabang iti pagnaadan mi. No kayat mo kabagay, si kanti dutukak ngagluto iti tinapa. Ta siya taglako ije pwesto. Ay, ikatwan Kayat ko, tapno adda natalgid at trabaho, manang Romana. Nala nga rod, ag tinulong ta kabagis. Aganos ta atan niya ngay. Agpadata mo ta sana nakaadan, isungawan pensyon ta. Uwan nga raod. Adumat adag iti negosyok ide, ang awan ti bimayag. Takanayon kami mat ide nga agapa iti maikadwa nga asawak. No apay mat ngami na nasulisog ka iti sabali a babae. Uwan nga raod manang. Banag a pagbabawyak iti kastaunay. Nala, saan pa yan nala daw ti amin? Mga barwanan ka manan. At dapay gundaway mong agbalbaliw kabagis.
Oo, narabyan ka man ng asin mangpet, lakay. Ay, huwag. Taadautin sambut ko alinuto alako ni manang ko. Ay na, agop overtime ka na kanayon. Mabambanog ka na kanayon, lakay. Okay lang, bakit? Napigsaak pa'y mait. Kabailak pa'y mait ag overtime. Napagadaltan dagiti talong anak ta. Di mo unay banugan ti bagim. Kabayata na napigsaak pa'y. Ang trabaho aklat ta bakit. Nang runa kit awan mo't pensyon ta. Tanariga at numang namna matalatan itidag iti anak ta. Lakay, Ala, tagpulusak. Kaya't kung taginan na bakit. mangan ka pa'y Sana ka mapisin. Nagmerienda ngamin itay, iji balay ni Manang Romana. Nakapsut akon kabagis. Gapoy ti kimpot asakit kanyak. Isu ang makaamukan kadag iti mapanawa ka negosyo. Ha? Sikan ti pangital ka kadag ijay. Sapay la kumatandi mo may bayan. Ay, hindi kagsaw iti kasta akabagis. Tagbiag ka pa iti napaot. Marik na kasaan akong ngagbayag dito'y lubong. Ha? Nakapsut ako nading ko. Manang. Nimat gayam tatang tinang ipatawidan ni Auntie Romana itinapanawan na ang negosyo na, manong. Kaya't nasaya ta, tapno at damat pagkwarta ni tatang. Tapno saan lata namang namnama iti-itid ta kadakwada ka ni nanang. Wal nga rod nagbakbakit mat ngamin abalasang ni Auntie Romana. Kan duduada nga agkapsat. Iso arong banglaan ni tatang timang tawid kadagiti sa nikwaday di Auntie Romana. Oh, di ka una agsida iti taba, Alex, lakay. Kita ang tabagim, grabing tilimok magham. Diyak mat nga ron makapangan no awan titaba si daag. Yag mo manday ta. Di mo ya dayo ti si na. Diyak pa nabsog. Kastoy ako na yung tikat katanga masinsidaan. Pasi katabtaba. Kasta nga ron ti kayat ko asidaan. Baybayan na kadilaeng. Diyak nga ron makapangan no awan titaba si daag. Yag mo dayta. Tayo busag amin dayta. Sayang tinaigatang. Ha? Alex! Uy, nagpigsa ti urok mo. Alex! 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 Diyos ko! Hello, Ipag. Ipagarit, ni manong mo, itare ko dito ospital. Anya, apay, naano ti kapsat ko? Naatake. Kat madaman na tamtamingan dali ti doktor. Anya nga ospital di ayan nyo, taumayak kadagos. Darasag pa'y tang pataray, tapno makasangpata kadagos iya ospital. Ay, nagbuntog lang din ayat to'y sarsaron mo kalugan. Overtake ak manlangan. At tutrak ang pasabat ko! Ah! Diyos ko, di mo ko mabaybayan, dagiti anak. Hindi ka una agladingit. Tama nga no makapadakas kan ka bakit. Dagiti anak ta, nakay. Nagsaruno na lakit di mo na na ospital. Agtalag ta iti Diyos. Patsyak adi na baybayan dagiti anak ta. Kumusta kan, Gareth, anak ko? Awanan, pinutid dan ti duasaka. Agapuanan ti pan naka-aksidente. Anak ko, Awanan sir-sir tatang. Saan ako na makatrabaho? Kasano apay? ala, di ka ni agladingit. Sinapatag, si bibiyag ka, anak ko. Awanan sir-sir Tamay sa ako na baldado, tatang. Di kang tanag. Ada kami iti inayo ang mga sikaso kada kayo.
Ayan ni Nanang. Ada iti ward nga ayan ti kabsat mo. Sinublatan na ti ipag mo ng bantay ka ni Manong mo. Kat, kumusta matan ni Manong? Nasayat mo na. Iso na lang ta saan unay ang makabalikas. Naapiktaran ti panagsauna. Gapo iti pat nakaatake na. Apay nga, akas ti matan tinagtungtong palan mga kapsatatan. Apay. Aga brodak nanang. Iso ada kayon ti pangital ka kiti asawak. Masapul ngamin ngagtrabaho ak nanang. Tapno da pagbiag mi. Ala, si katimaka mo balasag ko. Kat di ka madanagan, tasaan mi abay-bayan ti anak ko. Agyaman ako unay, nanang. Agyaman na may kayo, Nanang. Ha, apay, anyat sang-sangita manakaw. Iawit ako ni Kipalayo. Tiyak kabalanan nga awatan dagiti ang kakasakit nga ipagpagati asawa kanya. Ha, awan lang harot ka nun ti may tultulong ko kankwana. Padagsanak pa'y kankwana. Tapay nga ay akas tatibag pagana. Kat asawa na ka mat. Saan mo mat anagayatan ti kasta nagtungpala man ako. Nagbaliw ti ugali ti asawak nanang. Manipod nagbanag akakastoy. Iso ayawit na kon. Pangasi ako nanang. At tuyen ti gatas yo anak kao. Kaya madapandesal. Impapudot ko day tapandesal. Agyaman kami, tatang. Agayaman kami, tatang. Ala, inume mo ti gatas mo garay. Tasubwak ni Manong mo. Tani marigatan nga aggaraw. Ay nagatas kan ikagsangit anak ko. Agyaman kami kada kayo kininanang. Tanakasingsingpat kayo kada kami, tatang. Kat pakawanan da kami kuma. No ginura da kayo iti kalabas. Maawatan kayo. No apayakas jay tirik nayo kanyak. Tanagbasulak kada kayo. Ado tinagkuranga kada kayo iti kalabas. Isungay ta. Sulnitak dagiti nagkuranga. Makawanan Wen, napakawan kayo ni tikabsat mo, Alex. Siya kindi ate rumbengag kidaw iti pambakawan kada kayaw. Gapo iti panagbasol ko iday. Ipatpatagda ka, tatang. Wat gan da kayo kani nanang tatang. Ipatpatag na kayo ba't anak kao. Ikaret, aginggat ka balak. Aginggat na pigsaak. Diyak tumauma mga sikaso kada kayo anak ko. Di kay baybayan. Awanin trabaho miti kapsat ko, tatang. At datay negosyo ngayon patawin ti kabsat ko. Napigsa ti birok na. Iso nga awan ti rumbang apagdanagan niyo iti pagbiyagan tayo. Kahit manang danak iti mga sikaso iti dayjay, tapno maipamaysak ti mang bantay kada kayaw. Ag tinulong kami kaninanang yaw ang mga sikaso kada kayaw anak kao. Agyaman kami, tatang. Yaman kami tatang. Good morning, class. Good morning, ma'am. Flowers for you, ma'am. Ronnie, anya mananday ito nga aramida. Saan matadakas ti agi regalo? Saan ka di, ma'am? Oh, awata, ma'am. Red roses for you, Ma'am Ana. Sika talaga. Okay, class. Please sit down. Ronnie, agsarita tanto no madamdama.
Sakbay nga agawid ka. Nalawag. Sure, ma'am. I love you, Ma'am Ana. Anya, Ronnie, amom ka di bagbagam. Amok, ma'am. Amok ka jak may karin ka? Gapo ta estudyante nak lang. Di adal ka. Ang ikarik, ano kaya tinak? Agadalak iti kulayo. Apama na makalpasak iti high school. Parakan ka, Ma'am Ana. Promise. I love you, ma'am. Di imak, di mo igaman. Ang mga nuad na makakita ka na ta. Please. Love me too, Ma'am Ana. Please. Ibatam ti imak. Saan andito'y ti pagsaritaan ta? Umika, sumapul ta iti lugar nga awan ti makakita ka na ta, Ronnie. Sorry, Ma'am Ana. Kahit ko lang ibagakan ka. Aseryoso ak iti bagbagak. Pagarupom siguro arabrabak ko lang dagiti aramidak iti pagadalan. Ti panang isagsagot ko kung kay tinagduduma asabong. Ang idaldalan ko lang iti kasjay ti panagayat ko kan ka, Ma'am Ana. Nabayagan nga inayat ka. Sikat inspirasyon ko nga agad-adal. Agadal ka pa, Ronnie. Amok nga darapaak mo iti biyag. Tiket di pa nagadal mo ti into naram. Agad-adal lang mata talaga. Kaya't kula ti maadan iti inspirasyon, Ma'am Ana. Kaya't amo kasi ka na ita. Ay-ayatan ka ngamin na talaga, ma'am. Ronnie, panunutam kumamat. Maestranak. Estudyante ka mat. Anya laangan ti ko na ang dagiti dadakkel mo. Numaamuan da nga adda nagkinaawatan ta. Kan maysa, ininauna ak ngam si ka. Wala nga tawon da ita. Sana madlaw, Ma'am Ana. Kanawan bibiyang dagiti dadakkel ko iti relasyon ta. Basta gayatakan ka. Isuha, please. Aklunan na ko man. Ang damat panagayat mo kanyak. Saan ka di? Aklo na, Ronnie. Ay ayatan ka man. Kung nagtubay ka. Agyaman na ka. Tadi na kung pinarigat pa Ana. Kamaudyanan na. Nakagraduar ka matlaangan iti high school, Ronnie. Kablawan na ka, anak ko. Thank you, Mama. Kablawan da ka, Ronnie, anak. Thank you, Papa. Aywan kayam. Yam amok ti maysa kadagiti nagbalin at teacher ko diti pagadalan. Mama, Papa. Ni Ma'am Ana. Hello, sir. Madam. Nice meeting you. Kabarbaro ka ka di ang maestra dito, madam. Kasla itala ang makita ka. Nabiitak pa'y dito sir. Volunteerak laang iti dayto a pagadalan. Isumadlagayam. Agyaman na kiti anos yun ang isursuro iti anak ko, madam. Kamaudyanan na nakagraduar matlangan. 22 nan. Nga mitala ang makagraduar. Gapo iti kinapaliwawang na. Ni Papa Amat. Ibuking dakpay lang. Awisam ni Madam mapantayo ijay balay da angkal mo. Taad dalinutok apag sasangwan tayo. Wan, Mama. Talagang awisak ni Ana. Gaputa saan ang mabalin asaan tayo akadwa. Nukas na. Saan kayo ataga dito Nana? Saan balasang ko? Balay ti kabsat ti asawak ti pakipagnanaedan ni Ronnie dito Agi sursuro akmat ijay lugar mi, balasang ko. Katsyak ti head teacher iti pagadalan a pagisursuruak. Oo, Nana. Naibaga ni Ronnie kanyak iti namin sanday ta. Nasaunan day ta kanyak, Nana. Ngam, apay adito'y tinagiskwelaan ni Ronnie. Apay asaan nga iti lugar yun, Nana. Ay, kayat mi amadaywan na dagiti istambay a barkada na iti lugar mi. Iso nga in-transfer mi dito Kat kasi ti apo, nakagraduar matlaangan. Kanayon nga agsardeng iti, ta isungsong ngamin dagiti barkada na.
Kasta gayam, nana. Ala, umay kan balasan ko. Mangantayon. Agawid tayo dyan lugar mi, ana. Ipasyar kayo dyan. Tapno makita mo ti probinsya mi. Sige, Ronnie. Kayat ko dayta. Oray ta bakasyon, mat. Awan pa'y trabaho. Wala, yamam mo ka kadagiti kakabagyan mi. Ken dagiti tropak. Yamam mo kan to kadakwada. Manang, saan mi akayat ka ni nanang dayja aroni aparakan ka? Ha? At datus-tuso na. Kan, api ang makirelasyon kay ti estudyantem. Saan kun nga estudyante ni Ronnie? Naggraduaran iti high school. Oray pa'y manang. At nga min nakaibaga kanyak nga adik dayja anubyong. Awan pamaneknek da iti kastang ibagbagada. Kayat dala apadaksan tinobyo. Apal dala dayta. Manang, Nakagraduar nga rod ni Ronnie no may nga adik, alaman. Nalabas mo't dagita at tao. Padaksan damot di tao. No diyo kayat ni Ronnie para kanya, saan laang. Basta siya, ay ayatek tinobyo, period. ay na, ana. Di mo tagidaksan ti magbaga ti kapsat mo. Isaksakit da kala ang anak ko. Saan apanangi sakit ter aramidan nyo? Panakibiyang tikasta. Ha? Saan akon nga ubing nanang? Tapno bambantayan nyo amin nga aramida. Di may kaya ta may sagmak ka. Iso apilyam ko matipakirelasyonan. Anyat pagkitkitaan nyo kanyak. Awan panunot na. Jak amo tar aramida. Sa anak abasta agsagmak iti may sa tao. No amok asaan anasaya at timasakbayak kan kwa na. Amok anasingpet ni Ronnie. Iso apang nga asiyo. Didak pakibiyangan iti kayat kong aramidan. Tabiyag ko daytoy. Kasla timang sitmot kan ni manang. Manipod at nobyo na nanang. Ay, nala. Di mo ikaskaso ti jar na anak. Pagarupan na ngamin apadpadaksan tayo tinobyo na. Aw-awatem latan ni manang mo. Ay, sapay la ko mga ron ah. Tawan to ti pagbabawyan na. Papa na manang. Sumuro takin ni Ronnie ije lugar da. Manang, kita amangan no mailawan kayo. Kat Mabalin ka di, Mila. Di ka agpakalaing amang bagbaga kanyak. Taamok tar aramida. Inauna ngam si ka. Siyak tirumbang amang bagbagakan ka. manang, Pagbalinandak tumat nga awan amuna. saan matakas ta manang? No diyo kayat ni Ronnie apara kanyak. Saan laang? Imbes asuportaran dak. Saan? Takumprontaran dak man. Itala ang makirelasyonak. Ngam kontraan nyo pa'y. Kasano manang? Adumot nga minti mangibagbaga abarumbado ka no genobium. Pamadakas da nga ruday takan kwa na. Kan maysa, di oray man barumbado. Anya kumaita. Ha? Kabailak apagbaliwan ni Ronnie. Denggenak dayjay, taay ayatan nak. Di kan palubusan nga gawin, ana. Anya? Ay sus, saan ang mabalin, Ronnie? Kasanon ti trabaho? Kan ur-urayan dakdananang ko. Agasawatan. Adda na pasamak iti nagbaetan ta. Apay, di ka madanagan nga amangan no agbunga tinapasamak iti nagbaetan ta? Ronnie, Ang kasartan. Ibagak kada papakan mama. Tapag kasarandatan, ana. Nagado apakirelasyon nam anak ko. Ngamno apay aday jay pay atao. ni Ronnie nga rod ay ayatak nanang. Aging inayat kami. Ay, diyak ko makayat no mabalin. Indanon mo mat ngaminan ti bagim kan ko ana. Si kapayan a maestra tinangidanon iti bagi na iti estudyante na. Nanang, saan kun nga estudyante ni Ronnie? Ta naggraduaran iti high school. Nala, ibagam nga rodan ta dumanon dan. Pagsasaritaan tayon ti kasaryo. Anya nga'y awan mabalinan na. Nalpasan ti kasaryo iti anak ko, ana. Tangay ag-asawa kayon. Agnaid kan dito balay.
Pasensya amon ti anak ko. Tani, awan mo trabaho na. Di na maten kaya ti agtuloy nga agadal iti kolehyo. Mama, Di ka madanakan. Tapag iso nga kasapulan kami iti agisuro iti pagadalan ngayan ko. Ag-apply kan ichay. ha? Sige man nga rod, mama. Kayat ko adituyan ti pagtrabahoak. Awagam man di kabsat mo. Ibagam ta agawid ta kailiw kon. Wananang. Ay, unay mo't ngaminan di kabsat ko. Manipod na ki asawa. Kasla di na tayon pagan ano. Napatpatagan nga amang di asawa na. Ngamda tayo akadaraan na. Mala, di mon guraan di kabsat mo. Aw-awatem latan. Taay-ayatan na nga ron di asawa na. Sige nga ron. Awagak ni Manang, Nanang. Hello, Mila. Aping imawag ka? Manang, ang sakit ni Nanang. Kailiw na kakano. Agawid ka kuma dito'y lugar tayo. Ay na, busy Awan oras ko nga agawid, Mila. Anyat sakit na aya. Ay, agkakanat nga ron ti sakit na, Manang. Ado pa yung timpari ti doktor akanan na. Isakin mo tong. Ay, jakmat makaawid di tata, busy talaga. Anya? Ay, sige nga ron, Manang. No kumaro ti sakit na, ingka ipa-check up. Tas ikamat ti kadkadwa na dita. Ano sampay laang, Mila? Oh, nagsweldo akon, Ronnie. Gimatangak matan iti baro akawas mo. Wow, nagpintasan. Kaya't ko ti kulay na. Kompleto ti ginhatang ko. Sapatos, kalugong, jacket, t-shirt, kan pantalon. Wow, branded dami na. Una, tadi mo mat kaya ti agbado iti saan a branded. Ah, pasensya ka na. Ang agagatal nga minti bagik. No saan ang inginahan ti isuot ko. Oh, at iti kwartem. Ay na, ay talaga nadungo ka nga asawa. Bakit? Ay ayatan ka unay. Bakit? Ay, ayatan ka mat, Ronnie. Ay, di yun namaan ti panagawid ni Manang. Adayon ang mapasamak day ta, Nanang. Apay aya, Mila. Ay, busy una yan di kapsat ko. Makumikom siguro iti trabaho na. Kan iti asawa na kunayo Di asawa na, ti pagtaytayakan ti biyag na. Di na tayon malagip. Ay, barang makabakasyon tumutlaang Wento nagbakasyon. No bakasyon ti eskwela. Gamawan latam mo kon. Nagbaliw nga minin ti ugali na. Isa di yun namnamaan ti panagawid na. Sana bali. Adaak mat ang mga sikaso kada kayo, Nanang. Awan ka din plano mga agadal iti kolehiyo, Ronnie. Saan na masapula ni? Uray tadamot yung trabaho. Kaya't ni pa'y mamati nang isarakan ka iti pagadalan nga yan na. Iso nga uray di ako nag-eskwela. Tagsweldo kang tumutin. Saan ka di? May mayat matlaang no mailapas mo ti kolehiyo. Tapno, Nini, guri ka. Ni Dindo abarkadak ti umawag. Mabit lang hello, Dindo? Ita ka din? Sige. Wen. Uray nakbit, wen. Bye. Papanan nyo manan. Ing kami makibasketball. Aday ayam mi. Manan. Inton kwan, rabi imanen nga agawid ka. Sana barbartag ka pa'y asumangpat. Anya kalakid din ayahani. Linglingay kunda ito eh. Pagpalpalabasak lang iti oras. Tamaburing ak ngardo iti balay. Sige. Tali, agrubuatak biit. Ronnie, umay ka mga na. Agas man. Agas di kaya to. Daras naman. Ronnie, anyat mapaspasamakan ka. Api nga da ka dita suli. Anya nga agas ti bagbagam. Ay, ika mga iti agas. Daras naman. Ronnie, apay akas ta kamatan. Ika na. Kasapulak ti agas. Daras naman. Papa, ingkay ko makitaan ni Ronnie.
Naglabasit dagiti mata na. Kan kasla di na amuter aramidan na. Anya, sa tino ten. At day di silat mi, papa. Anya matigas na nga ramid mo, Ronnie. Di ka di mapain iti asawam. Isu lang arudan ti mangbanggad para iti pagbiagyo. Kasta pa'y latararamidem. Arak, sugal, sigarilyo. Ken naigumon ka pa yan iti may parig na agas. Apay adi kag naknakam. Oh, Ronnie! Ang subli ka dito'y papanamon! Ronnie! Papa, ang mga nonya ti mapasama kiti asawak. Surutot ni Ronnie, papa. Dua tamang surot kan kuana. Ibatandak! Di daklapdan! Kat kutag taray-taray! Oh, saan kumanatanggan ti ulom? Tumanaray ka iti kalsada. Ito natalan ka! Ibatandak ko na! Pangasim, Ronnie. Dangganda kami kumamay. Agawit tayo kumahan. Pangasim. Kontrabida kayo iti biyag ko. Alam, umay kanta, agawit tayon. Ala, agawid tayo na, Ronnie. Mangan kan, Ronnie. Subuan kan. Ala, agnganga ka. Ronnie, mangan kan. Tapno di ka kumutong. Agnganga kan, tasubuan ka. Anyat inararamin mo, Ronnie. Mangan kan, Ronnie. Taagsukat ka. Kalpasan ti pandangan mo. Robuatam to ni Ronnie, iha. Ha? Apay, mama. Ipaagas tayo ni Ronnie. Tapno agimpag. O sige, mama. Mayapak. Diyak tayat ngagnanayon na kastoy ti asawa. Ha? Manang? Kumusta kayon, Mila? Ay, kastoy nasayat matlat ta, Manang. Ala, sumra ka. Agyaman na. Ayan ni Nanang. Ay na, anak ko. Nanang. Ay na, agyaman naktapi masyar ka. Pasensya kayo no itala ang anak ka umayak, Nanang. Nadamag ko tinapasama kita asawa, Manang. Kat iso siguro nga da oras Manang pasyar kada kami. Taawanan di asawam apaka kumikumam. Taim parehabyo ka nun. Pasensya kayo na aling ko. Uwan, aklonak. Ni Ronnie tinagtayakan tibiyag ko iti manuatawan. Inawawat ko. Itilikodan ti panagbisbisyo na. Iso tinangibugbukak iti atensyon ko. Namjak ni namnama akas siya iti pagtungpalan na. Ay na, anak ko. Kinapudno na. Nagpasugnudak kan kay ti kalabas. Tadi na kami malagi paniti kabsat mo. Linipat na kami na namimpinsan. Sorry, Nanang. Naamiris kong tibidot ko. Kat itatabakasyon min. Ag nautak pala dito'y balay. Tapno makadin na kayo itabakasyon. Ay na, gyaman na kanak ko. Saan kadamag na kaninanang Manang? Nang runa idag sakit. Sikat idakdakamatan na. Mailiw kanukan ka. Pakawanin da ko, Nanang. Ipatpatag kayo. Kinapudno na. Agbabawi ang anak yung asawa ni Ronnie. Ngamin, napatpatag dagiti bisyo na ngam siya nga asawa na. Nudim nga kumakada kayo iti. Ala, adaditan, anak. Nagkasar ka yun. Ikararagam latan di asawam. Asapay lakuma, tagimbagan, kat agbalbaliwan. Kasano day to yan lakay. Panagbabayad manan iti abang, ngamawan pa'y pagbayad tayo. Ay, dahi tangar ti pampanunutak. Naggapuak ita iti balay da pari ni store. Ang na ko na ti asawa na asaan pa asimang puwet. Iso adyak pa'y naala ti sweldo. Kasta ka di? Ay na, sigurado ang makapungtot manan ni Manang Nancy no awan ibayad tayo. Kasaritan pa lang ni manang mo, barang maawatan na.
Nasaya at ano maawatan na. Among matay jayan. Awan kabsat-kabsat wano kinabsatan kan kuana no maipapan iti kwarta. Anya? Awan man ang tipagbayad yo, Lydia? Manang, Ayunay mo't daytan. Saan kayo ang nakabayad itinapalaba sa bulan? Ita, awan manan? di ka madanagan manang. Apaman ama itad da pare ni store titangdan nila kay ko. Umay kunto ibayad asigod kan ka. Ayunay mo't daytan. Siguraduam laeng, Lydia. Tano saan? Pumanaw kayo laengan ditoy. Ado, ti mangayat nga agabang. Saan laeng ada kayo? Lukas tan tumot laeng nga marigatan kayo amang ted iti abang yo. Ijay kayo laeng nga nabodega nga agyan. Ijay asidag ti pigeri. Anya? Ultimo danom ken silaw yo. Siyak ti mang bakbak up. Ala, urayak ti abang yo aging gainton Sabado. Ngam no awan. Umakar kayo laengan. Ijay baba. Nanang, apay anak sangit kayo itay. Ada ka di parikutyo. Awan anak ko. Ala, ingka maturo ka nuan. Amangan mo't no kinabil na kayo ni tatang. Isungag sang-sangit kayo. Ay na, saan anak ko? Saan ang maaramid ni tatang mo dahi ta kanyak? Adala pang panunutak. Ala, ingka maturo ka nuan. Isungay baga kadakwada. Ano saan da pa yung makabaya daging gainton Sabado? Umakar dalaengan ije baba. Ije bodega. Tauray saan dan nga agabang. Anya, ay unay kabatan bakit? Kabsat mo ni Lydia. Agam apay adi mo man lamaawatan. Ay na. Amumeten, Ben. Ano maipapan iti kwarta ti pagkasaritaan? Awan kapsat-kapsat. Obligasyon damot day chay. Isuarong banglaang nga isa pulan da. Naku naman nakisarita da kan ka, ngawan pa'y pagbayad na unay ka na ya. Ay saan? Marwam da unay, nukastan akanayon. Agtrab-trabaho da mat kinilakay na. Hangam no apay nga awan mat kwartada ang mabatbati. Sabado itan, ngam awan paimot ni pare Nestor. At dagayan na tayo akabagyan na, ija ilida. Isungaging ga itakot awampay. Ay, kasta ka di. Sapay Sabado ti imbaga ni Manang nansi panagbayad tayo iti abang. Itan mo pa ilatay sa ngaribo bakit? Inutang ko ni Manang Lisa day tay. Pangabas tutay ko ma. Ngam, ala, i-advance mo. Sigurado ang makapungtot mananday chay. Anya nga rod. Isa na balay, basta sumangpot ni pare Nestor. Bayad akti abang tayo. Anya? Imbagak mutkin ka. Nga itaas Sabado, naska nabayadan nyo amin ana urnong nga abang yo. San ka di? Manang Nancy, yurayo kumabasit. Sana bale, bayadan mi mutlaeng. Ay, nauma akon. Kanayon mutlatan nakasta ti bagbagayo. Kasi tinakunak. Ado ti mayat nga agabang dito'y balay. Manang, Ala, no kastamot lang. Umakar kayo lang nga ija bodega. Irugi yun inton bigat ti mangyakar kadagiti arwatan nyo. Manang. Awanan ti ado nga saw. Nasa isaya ati jay, tauray libre ti pagnaidan nyo. Silaw lang akin danom ti bayadan nyo. Apagiso, ada na kasarita kasumukat ijay silid apanawan nyo. Ay na, kasta ka day, Lydia. Ayun, ay mo tunday jay akabsat mo. Awan na talaga ti konsensya na. Uwan nga rod, nana. Ang anya nga rod ngay. Dakila talaga tinagbaliwan na, manipudrimang ay, ti panagbiag na. Uwan nga rod, nana. Saan mo tasigod akas dyan ni Manang ko? Anyan, binaliwan ti kwarta, ti ugali na. Halakit din. Isimpatan dagiti arwatan niyo. Tatulungan ka amang ibunag ijay baba. Kasi kamay. Sapayawan nila kay mo. Ay, uwan nga rod, Ay na, agyaman nakunay kada kayo, nana. Nalaala. Awan anyaman na nakaw. Tatang,
mabayag tayo kadi nga agnaad ditoy. Ha? Ngamin, nagbangsit mo ti rugit ti baboy. Asidag tayo mat dito'y pikiri. Di ka madanagan anak ko. Doon to nawadwad akwarta tayo. Mangsapulak iti napimpinta sa bagyanan tayo. Tapno makapanaw tayo to ditoy. Wan tatang, jak ngamin makaanos ditoy. Ano san tayo pailang anak? San ngagbayag? Umakar tayo. Talagang awa ng tinabat-bati akong sinsyam, Nancy. Di ka kadimasyan iti kabsat mo, kan iti pamilya na? Talaga gaya mapinapanaw mo ida iti second floor. Ay na! No day talamanan ti pagsinung batan ta nasaysaya at laeng no panawan nak ditoy. Umuna ka na maturog no day ti kayat mo. Anyat klase a panunot ti addaken ka. Ipagapumet ko man taada anak da. Imbag kumano saan met nga asidag iti pigiray. Kaasida mangang angot kadagiti rugit ti baboy. Oho! No good payer da kuma. Sana napasamak ka da kwada ti kasjay. Ang pasig damot akari. Tunggal mapanak agsingir agkarida. Ngam awan mo't matungtungpal. Kat maawatam kuma Saan met nga inaldaw nga datrabaho ni Samuel. Isuda pa'y kit din ti sakit mo. Apay, napatpatag da kadiken ka. Ngam siyak nga asawam. Lydia, awan ka di panggapmaw amanggay. Ay, oray kayat ko ti manggad, nana. Ngam, awan mo't nga rod mangitulod kan mangsukon kan ni Rika iti pagadalan da. Anya, ay no day tala ti parikot mo, anak ko. Mabalin ko mo't adagasen ti anak mo dito iti agsapa. Total, agitultuludak may iti inaldaw iti apu ka o dagasagtun Sigurado kayo, nana? Kauwain, awan parikot iti daytali dya. Isuamang sapol kakit di iti panggedam. Iti kasta makaurnong kayo may. Ay na, agyaman ako unay kada kayo, nana. Nakasingsingput kayo akaaro ba? Ay na, nakaragrag sa kakunay lakay. Naawat aki di nagaplaya ka trabaho ija ili. Kasta ka di ba kahit? Ay, nasayat Wan, kat mabalin kun ti manggrugiin tun bigat. Kasta akmait. Nakaraglag sa akmait. Gaputa da impasa ni pari Binji a kontrata na abalay. Di na ngamin masango. Iso nga impasa na kanyak. Kasta ka di? Wan ba kahit? Ay na, Iso amang sapulak man iti kaduag. Tapno makarugi ka men. Kumusta ti may saldaw mo ba kahit? ay na, nasaya at latamot Mayat ti trabaho. Kat kumusta mo ti trabaho? Day tangarot ti dakila pagyamanak. Tanasing pet yakin balay. Ay, kat nasaya at ano kasta? Baknang da. Ano napakumbabada. Agasan. Nonya ti kananda. Isumay ti kanan eh. Kinapudno na akin. Nag-advansak iti kwarta. Gabuta kasapulak mo tapaswelduan. Nagati labors ko. Antoy, damo na bati. Ito ni. Kadun samot day talakay. Dakil mo ti kontrata. Kompleto mo, dagiti masapsapol iti balay. So, awanan tinas ka nagatangam. Ibang kumlangan. Inayon mo iti savings ta. O sige, kasta taramidat. Lydia, di ka kadi si Marsarungkar, ijay ayan damanang mau. Ay, saan pa'y nana? Apay ka di? Damag ka, impandakan ni Manong mo eben, ijay ospital, idi kalman. Ha? Kasta ya? Anyat na pasamakan ko na? Jak amaw na kaung ta, day talaang muti nangag ko apag sarsaritaan da itay limaba sa kijay store. Ay, apay nga tangay. Anyatin na pasamak ka ni Bayaw. Ay, mapanak tuman inton bigat. Inak to sa rungkaran, ida. Alawan, napimpintas nga agpaisaw, numapan ka, tasarong karam ida na kaung. Ala, uminom kan iti danom lakay. Tanalpas ka matan, anangan. Iyag mo nga rodan pa kahit. Iyag mo ti agas ko. Naimbag nga orasyo. Manang Nancy, Bayaw, kumusta? Lydia, Ay na.
Imayak na nadamag ko nga ada ka no rikrik na Agyaman nakipag, ta nalagip na kasi narungkaran. Wen iso na laang tane, may saak ngay may. Saan na nakasurot ni Samuel, tama kumikom iti trabaho na. Kastaya, ay na. Agad, kumusta kan ngay bayaw? Manang, kumusta? Aday ta. Ada kumarkaro mo ti sakit na. Kasta iya. Ay, naku na nga ron ti doktor. Anas kan nga agdialysis ka no. Kat, iniinutin maibibos ti urnong mi. Gapo iti agas na. Santo pa'y dakot agdialysis. Ay na, andya ka mon. Ay, anya nga ron ngay. No iso ti pagsayaatan na kat aramidan nyo. Ay na po, kasano da ito yun nga ilakay. Danda ni maibusan, ti kwartatay, jay bangko. Kanya nga rod. Saan ako nga agpadialysis sa bakit? Saan nga rod ang mabalin? Naskan nga agtultuloy, day ta. Nako na mahit. Adandanin maibos ti urnong ta. Di ka matanagan. Ado ti pamuspusan no bilang laeng. Naskan nga agtultuloy, ti panagdialysis mo. Damag kong ilakla ko gayam damanang mo anan si tibalay kan lotid Kasta iya. Naasinot nang ibagakan ka. Ni pare ni store, tanasabat ko itay. Ay, naku na nga ni Manang Nancy ang naibusan at talaga ti kwartada. Napanamin iti agas ni Bayaw. Anya nga tanong data ti manggatang, nupod nung ilakla ko da. Ay, kaya't mumutayan no bilang. Kin mo na. Siguro ki umdas mo tanti urnong ta. Jay plano ta gumatang iti lote pagpatakderan tayo iti balay. Ibayad tayo lang kadamanang mau. O di makatulong tapay. Ay, sa bagay matkit di Alang rod bakit? Inkanto man kasareta ni manang mo. Noon niya talaga ti plano da. No kaya't yu Manang, da kamin ti manggatang iti balay kan lote yo. Lydia. Kinapunno na. Plano mi kumatimang sapul iti gatangan mi alote. Nakunayo mo't nga ilako yu ti balay yu, di da kamin ti manggatang. Sige. Amo ka dakil ti urnong yu iti bangko. Iso nga, amo ka kabailan yu abayadan. Saan matadakkel, Manang? Basta damat. Umda sa pagbayad mi siguro dayjay. Oo, sige. Ayabam to nga rod ni Samuel. Tapag sasaritaan tayo, ti maipapan iti dayta. Yehey! Nakaragragsakak, Nanang! Gaputa maadaan tayo mutan iti kabukbukudan tayo abalay. Wen, anak ko. Makapanaw tayo matlangan diti bodega. Wen, anak ko. Katiti ka ano man. Saan tayo na basta mapapanaw ijay. Gaputa bukod tayo na balay kan lote. Wen nga ron! Sana kasi ti sigod. Ano kunada apumanaw tayo kat masapul apumanaw tayo. Kahit kaano ti panagakardali dya dito, bakit? Naku na namot ngayon tun Sabado ka no. Ta ira na nga awan pa'y trabaho ni Dakay na. Kan nakasaritam ka din ti kabsat ko, may papan iti panagnaid tayo pa ilakad ako ada. Wen, nakasarita ko ni Juby. Awan parikot iti dayta. Naku na namot ang nakasarita nan ti asawa na. May papan itilugan ang maaramat nga agibunag kadagiti usar tayo. Nasaya at no kasta bakit? Ni, Bayaw, Manang Nancy, apay nga gimimpaki kayo matan. Saan da kayo matapapanawan dito eh? Adyot kahit mo asawan. Ading ko. Nagsaritaan min nga agasawa ti maipapaniti dayta. Agnaad kayo iti second floor. Iti sigod nga inabangan mi. Saan kayo napumanaw? Wen nga kayso, dito tayo amin. Agnaid kayo, ket libre. Saan kami ngagsingir? Tulong min kada kayo, manong. Ay na, aya. Samuel, ading ko. Agyaman kami unay iti kinaimbagyo kada kami. Iti laksid dagiti panaglablabas ko, iti kada kayo. Samuel. Aklunag, ado, dagiti nagbasula kada kayo, iti kalabas.
Namimpinsan na pinagbaliw ngamin ti kwarta ti ugaling. Isuwa na tagibasit kayo. Saan nyo na panunutan day dyan? Nalpasan. Tinapatag. Kahit nasayatay lata. Ay napakawanan da ko maaading ko. Ikarig, sana na maulit pa'y dayjay. Hala, saan na day ta tinapatag? Awan pagdanagan nyo. Dito'y kayo ngagyan. Makita am ti kinasayat na Samuel gagasawa ba kay? Unla kay. Ay napagbabawyak itan dagiti inararamid ko kadakwada idi. Ay, daytan ti bagbagakan ka. Kwarta lang amin tinapatagkan ka ide. Gaputa makita mi idi nga awananda. Pagsasawam latan ida ti agkakasakit. Mala, sapay kumata nakaamiris ka na namin pinsan. Itangag ka sa pulan tayaw. Isuda mutlaang timang tultulong kada tayaw. Alawon lakay. Namiris ko saan anasaya at dayjay ngay nararamid ko. Kinapudno na. Mababainak kadakwada ita. Nangruna kan ni Samuel. Nanyangay nga rod, nalpasan. Tinapatag at nakamiris kan. Sapay la kumata saan na maulit pa'y.